Oh, Machilin kenghe no la arneng hanggar bak po lo yo langtha. Yo, aning ke chita lo lagi, hanggar bak dep lo. Kachiruk acting lagi. Yo, tha ok thonam pon-i. O, Bachilin pon nangtha. Oi, Bachi. O, Bachi kelang lok lo le hala pu hepi ho. Ok kejor si. Ane po ok chonam pon-i pu ya. Ha, ok ne pi ok. Hello family, pini hos tame puthot isi vlog nangvan pithulo. Jo non bang hedi. Pu bang rong dami pu ne ne. So di keso amatsi dawai bi pini kethan mi pu. A dawai dan them ne ke doli de. Thum dam nanglang anke si thanam po pe lo. Na bang le jo. Mama kita bore dilo. Pi basi ke kor pa namo ke bang bi hedi la hedi. Abo be donong le dana abo photo na thailang pan same kroi kroi ta. Duri no dada. Ebi duang ke banang nang ma. I, hei, ya. Donang ne dada ta pa pa. Apo gari ke bag lo polo. Na um ke cepat jok. Non bang ke dam bom lo jo, dam me yang kon et lo, non bang ke, bang ke di. Dawai kangthum nam mati minta ham jo. Nang bang ke ya. Nempo tu ke jangram lo sekren. Bang ke chu. Non bang ke di ahem nangle-et pen haji lapu dawai nangkangthum adim di banta anke hor lahai seme pinang ma di anke tangka bang ke di bang lan aning pupe ning reng me reng nu. Itum seme keso pusi kedam chot ma di ma tangka ta ve thangta ve ke-ong-e tekang seme longledetlo si. Dawai lahai seme pon longlo non bang ke hem dam tu populo. Non bang ke dawai bonai tai tha charan pe jo hem dam chulo. Hem mali lang te hem dan di lang he. Dawai kethon nam adim he ti. Jo. Oke, me kejang lok ladak kedo-an an chiki ding ta he ti. Really keso. Arni kangsam chot non ta non ke arni keso up seme dang tang avelo. Arni kejop thulo jo. Baby chocho la de. Lek chi nang de me chocho. Na hapu le de na ha. Tangte lo. La, me chocho de mana de. Kona lo ma ho ne hing na ta. Choklo non ne la ke chevung thekthe lo. Chethe bang pini pu myong. Okay, ko chethe bang ve de ni. Khon tai ni bak. Dike, dike, chicha ko nilo nang ta. Ani arbak lang bang ba. Oh. Ya. Jo, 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 jo. Yo, yo. Halahai ke edo lang, chivan ho, hala pen chivan ho. Okay, halahai ke edo lang jo lake. Ya, chivan ta. Ta. Dolang bo. Ama avelo ma. Oh. Kalu. Bochilin ani hem chivan lo to thabli lo lagi. Theklongledetlo son ta jo choi ta ki se ta ki ma jo. Aba chivan nang thau. Oi, kuku. Kedam ma dei. Ya hai, bena ta hai, bena ta. Ani the mata lagi ke ta to thalo lagi ni te mata. Ke ternon here bang ta la thu ke he di chiling thut si he. Hui, gari sulai lo ma. Nalo dampo ke. Nang gari cha do di. Ukit he. Jo, hala hala baby ke jo. Bochilin de puki jo phisi karbak nu, karbak nu chong lu ga di karbak. Karbak kong li lagi. Di, di bang bang. Yang pi lo ta, yang pi lovers lo. Ha pu lang tha pi. Wow, video nga ha. Oh, Bochilin kenghe no la arneng hanggar bak po lo yo langtha. Yo, aning ke chita lo lagi, hanggar bak dep lo. Di? Chilin. Yang pi hanggar bak dep lo bo, hanjang pi abang eh. Ha? Oh, tirika. Hanjang pi abang eh, ning chilo lo yo. Yang pi hanggar bak dep lo di. Pilo kehang ne lake. Piala, piala, kola, kola, kola. Pilo sa ke? Ngoi, actress, mana thau? Pilo ke sa re ne. Ni pudam pade. Lo. Aning chilang thai ha. Turmu jose. Pila na ning dak de ha. Non abang ke di hem nangle chot pen di jo market dam thipo. Boche mek jang pen non mek prasi ke dule lo lake. Na, pela pela ke bang, boche le nang sina le lang. Mek ke yang kora nang kele. Kedam adim lo puno. Hopi ba ke, nang bo dam nang ke ta ta puno hai puno to. Ta pai ta hai puno to. Hi, good evening. Kadokave seme khobor birta kemesen sanang ke hadi jo. Pini ke hichi an pali deni pun tem ke. Labang ke di non seme ke prang nangsi julang. Pul kai san tadi hai pu pula si. Fast lo vi ni pi veng ko seta. Non abang ke kedam pa pula. Ta. Hai puno ta pai to. Pupe ma. Non seme prang nangle di. Nante. Non seme prang lang. Tara puta non seme prang nang thu pache. Me ara pelo manang thu. Yes. Ta puli ho. Pu ho. Ya. Eso ba thek thelang na. Di, nangpo di. Hala bang e pini gidun hem dolo di, nangni dun hem do di. Ake pitok pitok chenglo le mek bor hedi. Mek kejang hedi tek te dalo, yek te dalo. Non bang ajo jene tene cheng khapo sa anang chile. Di pachilin kelang ta bro chechek pitong ne lake. Ane po ok cho nam poni pu ja. Ha, ok ne pi ok ne. Nam poni. Bazar marleng ta ong ore lo. Yo, tha ok tha nam poni. O, bochilin pernang tho. Oi, bochi. O, bochi kelang. Lok lo le hala pu hedi ho. Ok kejor si. Ke la lo nam pon na chukang than lok lo. Jo, non abang ke jo, non hem nangle lo. Hai puno. Pi khobor lo puno. Laso bolong le tik tak he kra la aning thi. Penon hem nangle rok ta lasi che-o philo. La ninung arpo hadi kopi si kabarak vang ma pulo tangte he. La lok lo jo. Hala bag abang ta vandetlo. Ne hula tirpal thap aphan ko hedi. Penang ane kam klem the. Na. Jo. Jo. Dei. Pini hedi jo. Pu Facebook monetize aphan kevang de. Lasor arong je men chethan tha? Men meji mukhe mara. Pu pu ke banghini. Banghini. Sai monetize vang la pu abang ke. Korte lo ding tipi pu di. Ing tipi ne ke. La abang ke monetize lang along ke la pu aning abang ke. Monetize no chet la. Profile hai seme di issue lo hai seme clear pidun thai lo, lapu korte seme di amo pen ke issue dopik mo di di. Ning non ke avelo. Lo. Mana? Nte po lo de pidong ne si nang bonai pilo. Nte po, mo korpo la. Facebook men chethan tha. Clarity pipo. Lasi support dun tha ke neng ke. Ke Moina. Moina pa chula ko si tohon de. Lasi support dun tha de. Ja. Tata pun, tata pun, bye bye pun. Ati me dam de la, la po, hai pulang ho.